Okay, for uh, cash flow analysis, as I said before, you can refer to your textbook at page 417. Uh, tak semua content dalam textbook ni kita akan cover. Cuma nanti I akan bagi tahu lah page mana yang kita akan cover. So yang lain tu kita boleh abaikan lah. Okay so this will be the preview of this chapter where we I will cover in term of the format of your statement of cash flow I think in this one kita takkan cover in detail because I believe you dah cover in your previous uh, semester kan how to prepare your statement of cash flow right in fact uh, for our syllabus kita cuma akan cover uh, direct method saja so in direct method just on theoretical part sahaja okay but for your final assessment uh, they will test you on uh, direct method only. Okay. Then uh, we look at the uh, analysis of cash flows and the analysis implication of cash flows okay. tak banyaklah konten dalam uh, cash flow analysis ni Alright, so first of all in term of the statement of cash flows uh, Sekejap, pas ada yang baru nak masuk Ada lagi ke yang baru nak masuk ni? Okay, so we look at the relevance of cash And then the activities that will be reported in the statement of cash flow, how to construct the cash flow statement using the direct method. Uh, so the final two component under statement of cash flow too, I think that why you can do it on your own in terms of the format. Okay, I will not cover on how to prepare your cash flow statement. Okay, now let's look at this one, in terms of relevance of cash. But first of all, let's look at your textbook on the first page too, four one seven, under preview of chapter seven. All right. So it's stated here that its cash is the residual balance from cash inflows less cash outflows for all prior periods of a company. So net cash flows, or simply the cash flows, refers to the current period's cash inflows less the cash outflows. The cash flows we measures the recognized inflows when cash is received but not necessarily earned and they recognize outflows when cash is paid but the expenses not necessarily incurred. Okay, so here you will know how much is the cash inflow and outflow in your organizations. Huh? Alright, let me put the next page on the first paragraph up there. So more generally, information on cash flows help us assess a company's ability to meet obligations, uh, pay dividends, increase capacity, and risk of financing. it also helps us assess the quality of earnings and the dependence of income on estimates and assumptions regarding future cash flows. so these are some of the purpose on uh, preparing the statement of cash flows in the organizations. so you cannot put it below other this kind of statements. Right. so that would be the uh, some of the main purpose uh, in uh, build up the statement okay now let's look at the next part on the statement of cash flows so the purpose of the statement of cash flow is to provide information on cash inflows and outflows for a uh, period it also distinguishes among the sources and users of cash flows by separating them into operating investing and financing activities so as you can look at the format in the statement of cash flows right so you're able to distinguish the cash inflows from different activities such as operating investing and financing tak ada lagi yang nak okay All Right. let's look at the relevance of cash so, cash is the most liquid of assets and uh, offers a company both uh, the liquidity and the flexibility. So, it is both the uh, beginning and at the end of a company's operating cycle. So, I already explained to you the operating cycle in, I think, chapter three or topic three. Okay, so when you look at the figure of the operating cycle, it shows that you will start your cycle with cash. And then at the end of the cycle, it will end up as cash again. Okay. okay. Now let's look at the next point. So our analysis of financial statements recognises that accrual cool accounting, where companies recognise revenue when earned and expenses when incurred, differs from cash basis accounting. Yet net cash flow is the end measure of profitability. So it is cash, not income, that ultimately repays loans. Replace equipment, expense facilities, and pay dividends. So, accordingly, analyzing a company's cash inflows and outflows and their operating financing or investing sources is one of the most important investigative exercises. So, this analysis will help in assessing the liquidity, solvency, and financial flexibility. So, this is very important. It doesn't mean that oh, tak penting income, tu, ataupun profit, tu. yes, profit, you penting good. tapi cash, saya pernah dengarkan term cash is king, so there's no point kalau you punya income or profit you tinggi tapi duit dalam bank atau duit dalam pocket you tak banyak because from cash that you able to uh, pay your financial obligation or to acquire assets to uh, expand your business okay it's not your profit it's your cash so it's very important to maintain a, a healthy uh, Savings in your organization, so it's about liquidity, solvency, and financial flexibility. I did discuss on liquidity and solvency before in our previous chapter, right? Now let's look at the explanation on those uh, three items in the respect uh, paragraph. So liquidity is the nearness to cash of assets and liabilities. Solvency is the ability to pay liabilities when they mature. Whereby financial flexibility is the ability to react and adjust to opportunities and adversities. Adversities, this is weaknesses Okay, how flexible you are in order to respond to uh, market changes, to economic, economic changes, or whatever uh, that surrounds the organizations. Okay, so this is why we need to have a statement of cash flow. Cash flow, there are the specific statement there. okay, uh, tak sama macam asset, atau PPE ataupun uh, apa-apa saja liability yang lain yang mana cash sahaja yang ada dia punya special statement right okay so this are what i had uh, explain or uh, read for you before okay how can you maintain a healthy cash so this one also i did discuss on the liquidity concept In uh, topic three, the same topic. Uh, okay, how can you maintain your uh, high level of liquidity? okay, In terms of strategies to maintain a healthy cash. For example, uh, speed up uh, the receipt of cash from your receivables. And then uh, you might uh, also put your cash into high interest saving accounts. Maybe you can put in the fixed deposits. Ke, ataupun, uh, invest in unit trust or whatsoever lah rather than you just uh, keep it yourself okay at your house for example kan whether you invest something lah duit itu you, you laburkan uh, okay cari sa uh, apa, apa saja medium pelaburan yang bagus yang you rasa boleh uh, men menambahkan you punya uh, simpanan Okay, sekarang kan tengah popular kan, buka radio je ada iklan yang paling popular Apa iklan paling popular dekat radio sekarang? Tak handsome tapi kaya. Cuba uh, Cubalah dengar apa benda yang dia dah cakap tu. Tak handsome tapi kaya. He says some sort of uh, investment portfolio. Maksudnya dia bermain dengan saham tu. Kalau you berminat, boleh lah join dia punya class tu. Okay, next strategies to maintain a healthy cash will be uh, implementing a proper credit policy and then uh, ask for longer uh, term in term of your financing from your uh, debt uh, provider such as your bank kan so you lambatkan sedikit lah ataupun dengan you punya payables uh, you extend in term of your punya payment terms tu okay so that you able to uh, control the, the outflows of your cash Okay, bukan kita tak nak bayar hutang kita bayar tapi kita kontrol lah tak nak bayar semua kalau tidak nanti habislah cash you buluk bayar hutang saja dia nak dia nak bayar gaji pekerja atau what so ever uh, revenue expenditures tak boleh nak mampu nak bayar okay so these are some of the strategies to maintain a healthy cash okay now let's look at the reporting by activities you can refer to page 419 all right so uh, as you can see you, you, know that there are three type of activities that to be uh, disclosed in the cash flow statements, which are the operating activities, uh, investing activities, and financing activities. okay, for operating activities, are uh, the earning uh, related activities of the company? okay. Uh, beyond revenue and expense activities represented in an income statement, they include the net inflows and outflows of cash. Uh, resulting from uh, related operating activities like extending credit to customers, investing in inventories, and obtaining credit from suppliers. so operating activities related to income statement items and to balance sheet items relating to operations, usually working capital accounts like uh, receivables, repayments, inventories, payables, and accrued expenses. okay, so these are the activities to be classified under. Operating activities in your statement of cash flow. Right? So that's an okay, example there. I already list down for you. For example, cash receipt from the sale of goods and services, cash receipt from uh, royalties, fees, commissions, and other revenues, cash payment to suppliers for goods and services, cash payment to and on behalf of employees. So this one will be your salaries and wages. Huh? Next, cash receipt and cash payments of an insurance entity for premiums, claims, annuities, and other policy benefits. Cash payment or refunds of income tax. Cash receipt and payment from contract help for dealing. Oh, so, these yeah, are some of the examples that we have. Okay. Right. Next one. Investing activities. Okay, now. Okay, next one will be investing activities. Investing activities are means of uh, acquiring and disposing of non cash assets. So, these activities involve assets expected to generate income for a company such as purchases and sales of ppe and investment in securities they also include lending funds and collecting the principal on these loans okay so the liquid binder, acquire new asset disposal of the existing assets okay now let's look at the examples here for example you have your cash payment to acquire ppe intangibles and other long term assets and these payments include uh, those relating to capitalized development costs and self-constructed property plant and equipment. next, you have your cash receipt from sales of ppe, intangibles, and other long-term assets. so these are the disposals of your ppe. then cash payments to acquire equity or debt instruments of other entities and interest in joint ventures. Okay. so that would be an example of investing activities. Lagi kat sini, so i think you can read on your own okay now let's move to the third activities which are financing activities so financing activities are means of contributing withdrawing and servicing funds to support business activities so they include borrowing and repaying funds with bonds and other loans and also include contributions and withdrawals by owners and they are written on investment okay so now let's look at some of the examples in financing activities so you have your cash proceed from uh, issuing shares or other equity instruments cash payment to owners to acquire or redeem the entity's share individual think share by bags. share cash proceed from issue to when you issue new shares lah cash proceed from issue debentures, loans, notes, bonds, mortgages, and borrowings, and then you have your cash repayment of amounts per hood when you, uh, what, loan settlement. Lah. okay, and then apa lagi? cash payment by a lessee for the reduction of the outstanding liability relating to a finance lease. okay, banyak lagi lah. okay. Ada lagi? Oh, alright, takde. now let's go to the constructing the cash flow statement. all right. So, there are two acceptable methods for reporting your cash flows from uh, operations, which are indirect and direct method. They are basically the cut operations, kan, operating activities. Or the investing and financing, both methods are using sama. the same type of uh, interface. Yang lah. Dekat, uh, operating activities. That's why in this textbook, it stated that there are two acceptable methods for reporting cash flows from operations the indirect and direct methods. So while both methods yield identical bottom line results, their formats differ. Okay, so the, the end result tu sama in terms of dia punya macam yang kata Tony lah in terms of the investing, financing activities and then you calculate your the surplus or deficit of your cash and then you have the cash and cash equivalent Uh, beginning at the end, summer. Okay, but the top to young babies in terms of operating. So, with the indirect method, net income is adjusted for non cash income or expense items and accruals to yield cash flows from operations. So, an advantage of this method is the disclosure of a reconciliation of differences between net income and operating cash flow. So, You have the certificate reconciliation in the statement. Eh? So this can aid some users that predict cash flows by by first predicting income and then adjusting income for leads and lags between income and cash flow. So indirect method is most commonly employed in practice, and we use it initially to illustrate the preparation of the statement of cash flow. So in practice, we indirect method. Whereby for direct method, this Method adjusts each income item for its related accruals and arguably provides a better format to assess the amount of operating cash inflows or outflows. So, the format for computing net cash provided by investing and financing is the same for both methods, only the preparation of net cash flow from operation differs so be between indirect and direct method. You can refer to your Textbook, I think from page 420, 421, to to look at the examples. And in fact, I think you can still use your uh, previous notes in your previous semester while you sit for this paper. I think far 160 good for cash flow statement. Okay. Uh, so these are the examples in your textbook. I think example LCB. Uh, 7.3 and exhibit 7.2 okay yeah. oh no exhibit 7.4 okay on the left side will be exhibit 7.3 on the right side I't exhibit 7.4 okay so 7.3 here this one will be the indirect method. Okay, so yang ini adalah direct method. So, you can see that the end figure in term of the net cash flows from operating activities are similar. 100 and for both method. It's just a matter of how they list down the operating activities that are deferred. Okay, so you can see that in direct method, kita bermula dengan kita punya net profit lah, net income. Kemudian kita akan add or deduct any non-cash item tu. But for direct method, you will start with your cash receipt from customer, cash paid for inventory, and cash paid for operating expenses. So this now list down to the working still. Okay. I think for direct method you have your reconciliation table at the end of the statement. The whatever the statement, I think you need to prepare your reconciliation table. Okay. Right. Now, since we already cover the structure tu, and then in your syllabus also had stated that in your final assessment, kita cuma cover direct method saja. So, I will focus on direct method lah. Okay. So, the direct or inflow-outflow method reports gross cash receipt and cash disbursement related to operations. You can refer to page 425, page 425. Okay. Essentially, adjusting each income statement item from accrual to cash basis. A majority of respondents to the accounting exposure to preceding current requirements for reporting cash flows, especially the creditors, preferred the direct method. So, the direct method reports total amounts of cash flowing in and out of a company from operating activities. So, this offers more analysts most analysts a better format to readily assess the amount of cash inflows and outflows. for which management has discretion. Okay, so this why, why they adopt this direct method. Okay, and then you can refer to the next paragraph in page 4 to 6. It stated that when companies report using the direct method, they must disclose a reconciliation of net income to cash flow from operations in a separate schedule. And this one yang I mentioned tadi. If you adopt this direct method, at the end of the statement tu, you kena uh, ada satu schedule or table okay, to disclose the reconciliation of the net income to the cash flow from operations. So there are a separate table or separate schedule, lah. All right? Hmm, I think while you are doing your group assignment, you cuba tengok dia punya statement of cash flow for your uh, chosen company. You dah download kan dia punya annual report. So I think you tengah cuba analyse analyze dia punya annual report tu cuba dia tengok dia punya cash flow dia dia gunakan method apa is it direct method ataupun indirect method kalau dia choose to adopt direct method normally dia akan sekalikan dengan separate schedule ni okey apa sebenarnya yang ada dalam separate schedule ni separate schedule ni lebih kurang macam apa yang you nampak dalam indirect method tadi lah okey yang bahagian atas tu dalam operation operating activities so that will be the separate schedule all right okay now let's look at the analysis implication of cash flows where we will cover in terms of the limitation in cash flow reporting and the interpreting cash flows and the net income okay so these are the some of the limitation of the current reporting of cash flows so the so now let's look at the limitations in cash flow reporting at page 4 to 7. So, some of the limitations are number one, practice does not require separate disclosure of cash flows pertaining to either extraordinary items or discontinued operations. So, in previous chapter, topic number, chapter number, no, chapter 7, chapter 6, in terms of your revenue and income, when you look at the statement of Uh, compensate income, okay? Jadi dia uh, segregate the uh, income from uh, extra ordinary items or discontinued operations, so dia pecahkan Benda tu dalam you punya statement of profit on loss and compensate income, but in statement of cash flow ni dia tak pecahkan, so you tak tahu uh, berapa banyak duit sebenarnya yang masuk ataupun keluar hasil daripada activity extraordinary activities ataupun hasil daripada discontinued operations. Okay, so dia tak pecahkan, dia tak ada separate disclosure benda tu. Dia just pecahkan mengikut operating, financing and investing activities sahaja. Okay, so if you want to look at the incomes or uh, in term of the cash flows from these two uh, events, uh, susah sikit lah. Okay, and then yang kedua, interest and dividends received and interest paid are classified as operating cash flow. So, many users consider interest paid a financing outflow and interest and dividends received as cash inflow from investing activities. So, if you go to your statement of cash flow carefully, you can pass interest and dividend received that interest paid to the classified sebagai operating cash flow, Bukan investing. So, some of the users, the tuber, uh, raise up the issue here. Dia kata why don't you we put the interest paid as financing and we classify the interest and dividend received as investing. Alright, so bila benda tu ada isu, okay, when the users raise up some issues, meaning to say this statement has some limitations lah. Kalau semua dah bersetuju, maksudnya tak ada limitation. Tapi bila ada orang yang tak berapa setuju dan ada raise up the issues here, so maksudnya Still ada lag lah dalam um, cash flow uh, reports ni. Okay, and then yang ketiga income taxes are classified as operating cash flow. So this classification can distort the analysis of the three individual activities if significant tax benefit or cost are attributed to them in a disproportionate manner. We need to see kalau daripada income tax tu bukan daripada operating activities datang daripada aktiviti yang berbeza. So kenapa perlu ditolak terus daripada operating activities? So this is issue yang ketiga lah. Okay. And then yang keempat, removal of pre-tax gains or losses on sale of plant on investments from <coughs> operating activities distort our analysis of both operating and investing activities. This is because the regulated taxes are not removed but left in the total tax expense among operating activities. So if you uh, dispose your assets. For example, eh, dispose your PPE. So you might have gains or losses kan, in term of, in, on sale of your uh, PPE. So that one is about your investing activities. But the pre-tax gains or losses tu, dia pump dalam operating activity. So ada isu lah kat situ. So gain or losses masuk dalam operating, uh, dalam investing. Tapi dia punya Architect dia tu masuk dalam operating. So kat situ ada contradiction. So that's why they raise up as the limitation of the cash flow reporting. So actually, actually ada banyak lagi. You can uh, browse your internet tengok je dalam internet ke research for journals articles ada banyak lah limitation kat sini. Yang dia, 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 list down. Okay. Right. Oops. Okay now let's look at interpreting interpreting the statement of cash flow. Right. So in this F40 kita lebih kepada interpretation and analyzing the cash flow. So we are not focusing our our students in term of technical part. Technical part tu dah cover kan dalam semester sebelum ni. So dalam F40 ni kita lebih kepada interpret the the dia The value in your cash flow, okay, and then analyze your cash flows, uh, give suggestions. How can they improve their cash flow, and so on, okay? Now let's look at the interpreting the statement of cash flow first from uh, the operations. Okay, so can you can refer to page uh, four to eight. Okay, so cash flow for operations. Now let's look at the first one cash flow for operations is a broader view of operating activities than is net income, so cash flows from operations encompass all earnings related activities of a company. so this measure concerns not only revenues and expenses, but also the cash demand of these activities. so they include investing in customer receivables and inventories, as well as the financing provided by suppliers of goods and services. So cash flow from operations focuses on the liquidity aspect of operation. It is not a measure of profitability because it doesn't include important costs like the use of long-lived assets in operations, nor revenues like the non-cash equity in earnings of subsidiary or non-consolidated affiliates. So that will be the interpretation of your cash flow. So the big component, the movement of your cash from your Main activity from your main business activities. So, they take up company profit because all the uh, non cash items have been removed out from the cash flow. Okay, okay. so these are some of the tips. Uh, how can we read your statement of cash flows? So, net cash flow from activities, will show a company's ability to generate income from internet sources. Okay, in fact, it will use to assess the company's ability to meet the ongoing funding requirement, contribute to long-term projects, and pay dividend. So, if you want to declare dividend, besides looking at the profit, you kena tengok juga lah, you punya cash. Tak cukup cash, macam mana nak bayar dividend kan? Next, investors prefer companies that produce a net positive cash flow from operating activities. Why? Because that will be your main business. So, kalau you punya operating activities provide Uh, uh, deficit in your cash flow. So meaning to say you are unable to sell your product. Huh? Maksudnya produk you tak laku lah sebab you punya operating activities you negative. Okay, next high growth companies such as technology firms tend to show negative cash flow from operations in their formative years. Formative years tu apa? Formative years tu masa dia baru nak start up huh? Setahun, dua tahun atau tiga tahun awal tu memang uh, dia akan menunjukkan negatif cash flow bukan sahaja pada teknologi firm i think for all type of industry boleh dia akan menunjukkan negatif cash flow because masa tu you tak baru nak membina perniagaan okey baru nak membina jenama produk right so you might need to spend more on your marketing uh, expenditure on advertising activities and so on so uh, it might uh, consume uh, quite a lot of your uh, capital so that that's why dia nampak negatif lah but from time to time so bila customer dah mula aware dengan dia punya product dia punya services and then from the negative cash flow dia akan turn back to the positive cash flow so that will be dia punya cycle lah but normally it's a good sign when it goes up see tu. so kata tadi so kalau dia lama-lama makin sikit negatif and then dia change to positive means that your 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 products uh, increasing in demand from the customer, but kalau dalam 5 tahun, 7 tahun masih negative, to say you need to change your product maybe, you change your uh, business model, right, so that you can get positive cash flow in future. okay. next for investing activities. so net cash flow for investing activities assess the company's ability to meet future expansion requirements. Negative or positive isn't inherently bad or good, and it depends on the type and age of the company. So it doesn't matter that in terms of the negative or positive sign. Right? Uh, positive investing activity means that it shows that you might dispose a lot of your asset during that time. Okay, because the main activity dia dalam investing ni acquire and disposal of PPE okay, is positive too. So maybe you ada dispose uh, big asset that time, that's why you dapat positif. Kalau well, negatif tu, maybe because of you are uh, expanding your business. You ada buat major renovation ke ataupun uh, uh, expense a lot of money in your assets, new assets, that's why you get your negative uh, investing activities. Okay, for example, a young high-growth company might have a large negative net cash flow from investing activities as it buys assets to expand its business. Jadi, lah, okay, formative years kan dalam masa tempoh dia nak berkembang tu, dia banyaklah menggunakan dia punya uh, modal dia untuk membeli new asset. Kan, that's why dia dapat negative net cash flow from investing. Okay, a company that shells out significant cash on investing activities without eventually increasing profits might be using its cash inefficiently meaning to say dia berbelanja pada benda yang tak sepatutnya okay for example let's say you want to analyze the performance of an organization for the past 3 years so tahun yang pertama you tengok dia banyak invest dalam dia punya asset PPE so dia belilah asset itu asset ini so you can see that from the negative cash uh, negative investing activity kat situ So maybe kita assume okay tahun pertama you expand untuk beli asset. So from that activities you dah belanjakan duit yang banyak untuk beli asset meaning to say you want to increase your sales. So supposedly in the second and the third year benda tu sepatutnya akan meningkatkan you punya operating activities. But if it unable to do it meaning to say you membeli asset yang tepat yang tak sepatutnya. Okay, sepatutnya kalau nak increase demand or oh, maybe kena tambahlah machines ke okay kena uh, acquire new plant rather than you acquire another buildings yang mungkin tak memberikan pulangan yang bagus so maybe, so dia tak mampu nak tampung okay biasa so, dia kata kat sini a company that spends out significant cash on investing activities without increasing the profit might be using its cash inefficiently Itu so, menggunakan duit mengelit aset yang tak sepatutnya okay duit ada tapi tak invest dalam aset yang boleh produce produk tapi duit ada pergi beli uh, luxury car for the directors for example so benda tu kan tak memberi lah. nanti okay. tak mendatangkan profit uh, okay right. next uh, net cash flow from financing activities so a positive number is going to indicate that cash has come into the company due to certain activities such as Receiving cash from issue share, or receiving cash from issue bonds. So this is the reason why you have your positive in financing activities. But for negative figure, it indicates that when the company has paid out capital, such as spending cash to repurchase previously issued share, to pay long-term debt, or making a dividend payment to shareholders. Okay, so itu adalah we biasa bila you the negative financing activity. bayar dividen, okay, uh, perform uh, share buyback, or pay uh, debts, for example. So this one dapat negatif. Kalau positif tu, bila you issue new share, receive new loans, or receive uh, cash from issue bonds, so this why dapat positif lah. Okay. Next, the income will uh, rely on estimates, deferral, allocation, and valuation. In fact, it will show no effect on timing of cash flows and the, on the statement of profit or loss because we are preparing our statement of profit or loss based on equal basis. And it will not show the effect on liquidity and solvency. So, the, in order to tackle this issue, that's why we come out with statement of cash flow. So, we cannot depend solely on your statement of profit or loss and compressive income. So, we need the statement of cash flow also in order to analyze the performance on of the organization. So kita tak boleh tengok kepada net punya income ataupun profit saja. So income tinggi, profit tinggi, oh company ni bagus. No. You kena go beyond than that. So kena tengok tengok lah dia punya cash dia juga. Okay. Fine. So uh, kita sampai kepada bahagian yang seterusnya which is analysis of cash flow. So if you look at the analysis of cash flow in page 430 or 31, okay, okay you, you you had been uh, uh shared with uh, by the author in terms of the case analysis of cash flows of Campbell Soup. So dia ada bagi satu uh, case kat situ. Okay, menggunakan a uh, real uh, company, namely Campbell Soup. So dia menggunakan company ini untuk dia share lah. Okay, then the last. So, uh, there are quite numbers of uh, subtopic there. First, we look at the analysis fact. Then, we have inferences from analysis of cash flow, the alternative cash flow measure, the company and economic condition, uh, free cash flow, and the cash flow as validators. So, kita akan cover semuanya lah. Okay, so first of all, you look at the two pie charts here. You can see that uh, on the left side so the first pie chart on the left side are telling you the major sources of cash flow for Campbell Soup okay from years 6 to years 11 the next pie chart on the right side so these are the major users of cash for Campbell Soup okay for the respective years huh? for the same respective years so yang sebelah kiri tu adalah duit masuk dia Okay, daripada mana sumber duit dia masuk daripada, Sebelah kanan adalah daripada mana uh, Macam mana dia membelanjakan duit dia Okay, so if you look at the major sources of cash tu You can see that half of the uh, cash inflow for Campbell Soup Comes from its operating activities Which comprise of 55.72% So this one kita boleh nampak lah Mana tu say dia punya product tu still in demand Masih ada demand dalam markets because half of the income okay, or half of the cash inflow come from the operating activities. Okay, so maksudnya okay lah. Kita tak nak operating cash flow tu tak sampai quarter. Tapi yang hasilnya datang daripada benda lain. Nah, tak nak lah kalau you punya operating cash flow tu comprise of about 25% saja. It's just that you might have problem with your product. Mungkin ada masalah dengan product you. Sebab dia tak bagi Uh, pendapatan yang sewajarnya. Hanya 1.4 daripada pendapatan you datang daripada penjualan produk. So lagi 3.4 datang daripada mana? Jual aset lah, itulah, buat pinjaman lah, buat apa tak nak lah. So kalau macam ni just nice lah. Lebih daripada separuh datang daripada produk. ini yang lain apa? Yang lain datang daripada borrowings dia. So dia punya pinjaman dia datang daripada 15.8% daripada long term. 13.65 13.65% from short term so in total about 28 29% okay 29% come from the borrowings daripada duit pinjaman okay and then uh, the rest from uh, others about 5.15% 5.71% from the asset of business sale so disposal lah disposal of asset lebih kurang dalam 5.71% and then other uh, miscellaneous uh, cash flow About three point nine seven percent. Okay, so <coughs> so this is what Campbell Soup uh, major sources of cash. Sorry. <coughs> okay, now let's look at the major uses of cash for camel Soup. So <coughs> what you can see from the uh, second pie chart is that. almost one third satu per tiga daripada dia punya uh, uh, cash dia digunakan untuk apa? acquire new asset <coughs> about 33.6% kan Bukan dalam 34% lah, satu per tiga lah so one one third of its cash okay, Campbell Soup use it for acquire new asset so just nice lah dia acquire new asset, satu per tiga kan daripada duit simpanan dia tu dia beli new asset dan kita boleh nampak hasilnya adalah bila, bila you tengok dekat the first chart first chart tadi operating cash flow dia 55% that's nice kita tak nak lah asset purchase lagi besar daripada cash flow ni operating cash flow you tu tu so you maksudnya you belanja asset you beli macam-macam tapi you punya cash flow from your main operating activities from the selling of your product tu maybe tak sampai kuarter so mak itu yang saya kata you berbelanja kepada asset yang tak memberi pulangan kepada organisation. So rugi je lah. Okay. So next apa lagi dia buat dengan dia punya duit? About uh, 15% acquire new business. And maybe dia terlibat dengan merger and acquisition. Okay. 15.86% involved in business acquisitions. And then about 21% Okay, Campbell Soup use it uh, fund to repay the long term and short term debt. Just now you nampak tadi kan dia ada buat pinjaman, dia dapat duit berikan dalam 29% okay. Kemudian uh, dia bayar lah, of course dia akan bayar pinjaman dia tu okay, 7.73 for long term, for long term and 13.53 for short term So in total about 21% okay. Campbell Soup we use its fund to repay their financial obligation Alright, then what else? 12%. 12% of its cash will be used to pay dividends to the shareholder So 12% Okay and then they have about uh, miscellaneous Expenses 10.84% and other 6.38% Okay tu mungkin belanja-belanja lain lah Mungkin macam operating expenditure dia lah Bayar gaji pekerja, sewa dan sebagainya Okay so tak banyak 10.8 and 6.3 so about 7 per, 17% kot 17 to 18% macam tu okay so what you can see that you can conclude here is that uh, Campbell Soup is using its cash uh, quite good in term of how to maintain its uh, cash inflow and how to use it for the purpose in term of of expanding their business, acquire new uh, asset, repay their loan. So just nice lah, which is good. Okay, so what you can see that you kata, tengok kat situ, inferences from the analysis of cash flow. So the Campbell Soup case illustrate the range of useful insights drawn from this analysis. So an overall analysis of financial statements then either corroborates or refutes the inferences from the analysis of cash flow. So, there are useful generalization we can make about potential inferences from analysis of the statement of cash flow. First, our analysis of the statement of cash flows enable us to appraise the quality of the management decisions over time and their impact on the company's results of operations and financial positions. So, from statement of cash flow, we are able, kita able to, to, to examine whether uh, the the management's team are using the organization fund wisely or not so you able to uh rate the quality of the management team uh, so kita nampaklah bag sebagus mana kita punya board of director tu in order to fully utilize the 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 assets of the organization in order to generate profit for the shareholder okay Right, next, when, uh, when our analysis covers a long time period, it can yield insight into management success in responding to changing business conditions and their ability to seize opportunities and overcome the adversities. Okay. So, influences for our analysis of cash flows include where management committed its resources, where it reduced investment, where additional cash was derived from, and where claims against the company were reduced. Emphasis also pertain to the disposition of earnings and the investment of discretionary cash flow. And analysis also enable us to infer the size, composition, pattern and stability of operating cash flow. So this is why statement of cash flow is very important in the organization. So besides the statement of financial position and the profit or loss, statement of cash flow is sangat very important. Especially to the business analysis, to the shareholders in order to Uh, Analyze whether the uh, board of directors are using the funds wisely Or using the fund in the correct manner or not So that's why as you can see in the final uh, line in page 430 tu lah Dia nak tahu apa, where management committed its resources Kat mana manager tu gunakan sumber yang ada Where it reduce investment, kat mana pelaburan yang dikurangkan yang mungkin tak menjana pendapatan yang bagus Where additional cash was derived Daripada pendapatan tambahan yang dijana Selain daripada operating activities Where claims against the company were reduced Kat mana hutang-hutang dia dikurangkan So kat situ lah daripada cash flow Yang you nampak benda-benda ni semua Okay so super very important For us to be really careful In our cash flow So in fact we as a Individual Okay, it's a human also. Kita ada kedua-dua chart ni. Kalau dalam kelas, selalunya ni I akan, sebelum I cover this case analysis ni, I akan minta student share dengan I. Daripada mana sumber pendapatan dia. Ha, contohnya kan dalam kelas you ni, kelas 5A ni, daripada mana you punya major sources of cash. Agak-agaknya lah. Kalau I bagi you satu pie chart untuk you kan, you punya sources of cash. So what will be the main in your cash so, sources of cash kat mana apa sumber sumber duit yang paling besar daripada mana anybody wants to share maybe ada seorang sesiapa nak share dengan ai it, it duit PT PTN duit PT PTN good berapa persen agaknya duit PT PTN tu 100% duit PT PTN 50% 50% apa Kalau kata duit peti peti duit peti peti okay. Let's say you kata duit peti peti n. So education 50. loan lah. So how how much will be the percentage of the education loan? 100%? percent? Fifty. Fifty. Okay. Ah, okay. Fifty So another another fifty percent? Kojo. Kojo. Okay. 50% kerja kerja banyak tu. Lah. Banyak juga tu. Lagi? Dap, dapat sibu juga, so sama Sama juga? <laughs> ha. Okay Lagi ada lagi? Ada yang lain? Yang lain? Mak Ayah Mak Ayah, Pak Ma, okay Pak Ma lah ha, kan, Papa and Mama, okay Lagi? Lagi sources of cash you? Duit kutu Duit kutu, very good Okay lah tu, main kutu Ah ha, lagi. Ada lagi? Itu biasa lah kan? So daripada parents, from the education loan Atau mungkin tak ada loan, dia ada scholarship kan? So ada scholarship, okay maybe dia ada macam tadilah kerja Dia buat part time job kan? Ha, oh, sekarang ni senang nak buat duit sebenarnya Jual-jual uh, produk ke uh, Buat uh, paid review ke Ataupun jadi agent ke, jadi dropship ke Mudah yeah, kan nak better. buat duit sekarang? Uh kadang ada ambil upah uh, apa-apalah apa-apa macam-macam kalau dekat kampus ni kan kalau masa you all masa dekat kampus apa you punya sumber pendapatan dekat kampus ni Ha kalau kat college lah selalu kat college kan buat apa jual apa untuk tambah duit saja nak cari duit maybe nak share sikit pengalaman you dekat college Ha, ini mungkin dah tak ada masuk college ni kan ha, kira habis habis-habislah ni ni Bye-bye to college you lah ha. So masa you dekat college tu Maybe bukan you lah yang menjual Maybe adalah your, your college mate yang menjual kan Level mate ke Apa yang dia buat? Dia jual apa? Untuk dia dapat jual, dia... Nasi... jual top up Jual, jual top up, up. Ah, jual, jual, nasi nasi lagi. jual nasi lemak Jual nasi lemak lagi Buat Buat printing service Printing service? Printing service dekat hmm. dalam college? Haa uh -huh. hebat uh -huh. Okay, lagi? Ada lagi? Top up tu biasa lah. Top up tu memang biasa lah. Top up, jual-jual nasi lemak. Uh, maybe dia tak tahu kot. Uh, tahu tak uh, ni Sunshine? Sunshine tahu? Tahu. Tahu kan? Tahu tak bos dia? Bos dia yang besar-besar tu. Dia panggil apa dia? Tak, tak panggil apa-apa. Tapi <laughs> kalau you nak order makan dengan panggil apa? Pakcik, pakcik. Dia yang besar besar tu, naik naik uh, Titan, naik Mitsubishi Titan putih tu. Dia besar-besar badan dia. Okey. Ah uh, Rizwan nama dia. Abang Wan selalu budak-budak ni panggil kat sini, Abang Wan lah pakcik, Wan lah. Okey, owner dia tu, owner Sunshine ni adalah my college me. I dulu kan belajar kat sini. I dulu ai belajar kat sini, ai duduk kat kolej Jebat. So dia adalah junior I bawah satu semester lah tapi walaupun junior tapi dia lagi tua sebab dia masuk FAR diploma dulu kalau tak silap I lah so lepas tu baru dia join UITM uh, dia ambil diploma banking kot BM119 so dia bawa I satu semester so dia memang suka berniaga daripada dulu so dia akan uh, jual macam-macam lah especially makanan lah nasi lemak telur mata lah, nasi goreng cina lah, apalah Okay, so selalunya bila dia akan jalan dekat sepanjang laluan foyer blok N, blok Nadim tu blok Jebat tu uh, waktu dalam pukul tujuh ke pukul lapan so dia akan jual nasi lemak bungkus sebagainya lah macam mana dia, mana dia dapat daripada luar lah kot daripada catering kat luar kan sekali dengan air buah kadang-kadang air laici lah kadang-kadang air tebikai lah so dia jual lah tu jual-jual kan sometimes tu orang petang pergi main bola kan dia pun main, dia, tapi dia main handball rasanya, lah dia main handball and basketball So dia sebelum apa dia, dia akan balik awal so dia akan jual lah uh, ha, Sometimes kita orang balik lambat selagi tak azan selagi tu tak balik kan uh, ha, So dah azan baru balik So bila balik tu kalau nak beli dah habis Sebab budak-budak memang akan beli Beli bukan setakat satu bungkus, dua bungkus Dia akan makan time maghrib tu Nanti untuk late dinner nanti Pukul 11, pukul 12 tengah malam makan lagi sekali So apa yang we all buat kalau nak balik lambat ni Kita akan order siap-siap dengan dia Ha, Udi siap-siap dengan dia, uh, okay, uh, Wan letak uh, satu bungkus nasi lemak, uh, air buah satu uh, Bilik nombor sekian-sekian, nanti duit aku bagi uh, So dia akan masuk bilik lah, bilik kita orang tak kunci, lelaki jarang kunci bilik Perempuan yang tak tahu lah, lelaki kita jarang kunci, kau tak ada apa pun dalam bilik tu uh, Handphone pun, handphone, handphone apa je pun, nak kena handphone semua orang ada handphone Jadi kita memang tak kunci bilik pun Duit pun mana dia ada duit sangat kan? ah ha, RM10, RM20 je pun. So tak punya duit. Jadi dia akan masuk je bilik tu letak atas katil masing-masing. So dia tahu dah. So senang lah. Cek duit punya pasal kan? Ada yang jual ha, apa, apa. Macam -macam lah. Macam-macam budak lah budak-budak ni jual keripik lah. Jual itu lah. It's source of income lah. Because, kalau nak harapkan duit PTPTN ni pun kan tak tak banyak mana pun nak bayar itulah, nak bayar inilah, duit apa, tax, text, beli textbook lah, buat assignment lah. Lagi-lagi budak art and design. Art and design lagi banyak pakai duit. Dia punya apa, equipment dia kan nak lukis lah, nak buat uh, design lah, ada yang pakai 3D whatsoever lagi macam-macam. So accounting student tak adalah banyak sangat pakai duit tapi pandai cari duit lah. Okay, so there will be sources of income. Then apa you buat dengan duit you? Ha the second chat. Apa buat dengan duit tu? Share sikit. Hmm the second chat tu agaknya. Yang paling besar kali apa? Makanan. Ha? Maaf, maaf. <laughs> <laughs> Tuah tu dah budak, budak ni. Makan saja. Okey, okeylah. Okey, berapa persen makan? Makan a uh, uh, 20 30. 20-30, oh 1 per 3 makan saja, ok lah, fine ok just nice lah, just nice lah tu kan untuk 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 kita lah individu, ok lagi, lagi rasa simpan Sim puyo simpan, jangan sembang lah <laughs> jangan sembang pasal simpan lah nampak tak dengan nipu ni simpan ha. 1%, 1 lah Itu. berapa banyak je simpan? Ha. 1% 1% dia tak simpan apa lagi? Beli buku. Beli buku. Ni lagi satu alasan paling puyuh sekali yang boleh dengar. Tak payah sembang lah. Buku pun putus stick daripada depan ke belakang. Nak kata beli buku. Beli beli barang kehendak. Okay mungkin lah you belanja. Okay fine. Kita pecahkan lah. Idea tu ada betul lah tu. Okay. Makan satu. Food lah. Food. Lagi uh, tadi saving. Good. Ada saving. Kemudian untuk education, fine lah beli buku, buat assignment semua kan Alat tulis lah macam ni, jangan belajar hangus punya kan, okay good Lagi apa lagi? What else? Belanja yang penting-penting ni Beli data top up Lagi? Beli internet Wah ya, beli top up kan Untuk you punya telecommunication lah, telco lah Nak beli top up ke, beli data internet ke kan, okay lagi? Makan lagi makan tadi dah <laughs> dah sudah ha, sudah ada empat tadi food uh, saving education telco lagi what else transportation maybe ha. kan transport betul betul transport kan ha, ada yang naik shuttle lah yang naik shuttle naik shuttle lah Nak motor. Yang naik motor. Uh, naik, motor ke kereta kan duit minyak kan kaki jalan kaki lagi bagus. jalan kaki apa nama tadi? Ah petrol ke tol ke kan? Right. Dah lah kawan kita ni bila menumpang ha, tak apa aku nak tumpang kita kau dan tak apa kita tontonglah duit minyak. Tapi bila tak isi minyak semua tidur. Pak lah yang driver tu keluar duit dulu kan? Biasa kan? Biasa. Dia kalau macam tu, you angkut dia, you tinggalkan kat sesi minyak tu. Kan? Lentak dia lah. Tuan kereta kata tak payah bayar. Ah, Tuan kata kita tak payah bayar. Okay, so so that will be the, the the cash outflow. So how you manage your cash is very important. Okay, first thing first adalah sebenarnya adalah daripada daripada you punya semua pendapatan tu, benda yang paling first kali you kena buat adalah selalunya, I selalu saja sebagai student adalah keluarkan saving you siap-siap. Keluarkan saving siap-siap. Saving tu banyak mana sebenarnya? Okay, saving tu actually depends on you lah. The best dia orang cakap uh, 10% 10% daripada setiap sumber pendapatan you tu. Katalah you kira you, you calculate your your own uh, income monthly. Okey, katalah you uh, anggarkan lebih kurang dalam okey 1000 lah sebulan kita punya uh, duit masuk. So keluarkan RM1 you simpan. RM1 tu simpan, macam mana nak simpan? Okey. The best is simpan dalam tempat yang you susah nak keluarkan. Okey, jangan simpan dalam saving account Kalau you simpan dalam saving account, mudah sangat you keluarkan Because why you ada ATM card You cucuk, masuk pin, you pin keluar ada duit Betul tak? So benda tu tak tak relevant sekarang ni So kat mana you boleh simpan Simpan dalam fixed deposit contohnya Simpan yang tetap, sebab simpan yang tetap dia ada tempoh matang dia kan So selagi belum sampai tempoh matang, dia tak boleh keluarkan okay. ataupun you boleh simpan dalam unit trust unit trust banyak kan. Paling mudah adalah amanah saham Bumi Putra tu ASB. You simpan dalam ASB je. Simpan dalam ASB. Sebab kalau nak keluarkan dari ASB, you tak ada cara lain selain daripada pergi counter. Betul tak? You tak boleh keluarkan pakai kad. So bila you nak pergi counter, jangan ada berfikir aku nak pergi counter, kena beratu, ambil nombor, isi borang, So benda tu cuma leceh. So bila benda tu leceh, you akan jadi demotivated untuk nak keluarkan duit simpanan you tu. So you akan guna apa saja yang ada dekat, dekat tangan you masa tu. Ha, ataupun simpan dalam, dulu boleh simpan dalam tabung haji dulu saya saja simpan dalam tabung haji juga, lagi bagus sebab dia dah bersih daripada zakat kan kalau simpan, simpan dalam tabung haji kan dah dah, kira, dah potong zakat siap-siap bagus juga, cuma masalahnya sekarang ni adalah tabung haji dengan, kalau you pakai akaun bank islam, you akan dapat kad bank islam kan so bank islam dengan tabung haji dah link so ini tu say, you bukan saja boleh keluarkan duit dalam bank islam tapi you juga boleh keluarkan duit daripada tabung haji menggunakan you punya kad ATM Dulu kan tak boleh. Dulu tabung haji pakai buku juga sama macam ASB. Right now dah boleh pakai kad. So simpanan dalam tabung haji tu boleh kita kata sebagai tak selamat jugaklah untuk kita simpan sebab apa? bukan tak selamat untuk kita simpan di situ selamat cuma tak selamat daripada daripada kita guna. Kita mesti akan tak nak guna nak guna nak guna. Sebab senang sangat nak keluar. Ha okey. So simpan 10% siap-siap simpan dan kita consider simpanan itu sebagai simpanan hangus. Apa maksud simpanan hangus? Simpanan hangus ni simpan dan jangan tengok lagi. Jangan usik, jangan pandang balik ha, Tinggalkan dia macam tu je, jangan usik So, pakai apa yang you ada depan mata you sekarang ha, Kalau you simpan, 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 at you usik, usik, usik Better, tak payah, tak payah simpan Macam tu lah So, it's, it's good practice bila you dah mula bekerja ha, So, bila you dah bekerja, Itu apalah apa yang I, I, practice masa I mula mula kerja So, bila I bekerja Gaji I masa tu tak banyak. The first, my first gaji was RM1,500 je, rm I mean, so That's why uh, I tukarlah, I punya profession tu masa tu Rajin ni tak banyak tapi it's okay but it's a good experience there uh, So apa yang I buat Since masa tu I duduk with my parents So I tak menyewa, jadi I duduk kat rumah my, my parents So dah jimatlah duit sewa Dan pergi kerja pun I naik motor Sometimes I tak naik motor, I naik public transport, I naik train Duduk kat KL kan, so I naik train lah LRT ke apa sekarang ada apa putra kan so jimatlah kat situ duit minyak duit parking and so on so duit tak banyak nak pakai kecuali untuk makan makan pun ai bukan jenis makan untuk darah memang kan makan sekadar, -sekadar apa nak makan makan ada nah, cukup tu so, duit banyak simpan lah i think buat 1005 tu ai simpan 500 sebulan daripada 1005 tu 500 sebulan so minit tu satu 1 tiga daripada gaji ai adalah ai buat simpanan hangus tadi asyik cakap tu so ber, bertahun jugalah i practice macam tu memang ikat perut betul so for why why i did that because one of the reason because i nak kahwin masa tu kan baru habis belajar so kita dah kenal uh, perempuan ni kira -kira kita nak kahwin jadi kita ada lah objektif kita nak kumpul duit ni uh, ada lelaki lah especially ni i i i i i, I uh, bagi nasihat ni uh, kumpul duit siap-siap siap. sekarang perempuan uh, dia tahu harga dia kan lah Okay so simpan duit. For pun sama juga lah kena dia juga simpan duit kan. Sekarang ni asyik keluar je duit kan sebab senang sangat. Ni dah 12-12 ni. Ha. Bulan lepas 11-11. Ha. Ni dah 12-12. Ha. Mula lah pandai betul orang nak buat kan. Tahu kan 12-12 apa kan? Sale. sale. Ha. Bulan lepas 11-11. Betul. -11. Aku 11-11 tu. Saya dengar bulletin TV3 kan masa 11-11 transaksi yang paling besar tahu apa? Satu transaksi je, tujuh puluh ribu kot. Tujuh puluh ribu ringgit Malaysia. Tak tahu apa, siapa yang beli online dalam Lazada beli produk yang berharga tujuh puluh ribu ringgit. Sebab dia kata transaksi yang paling besar dalam sekali transaksi. Tujuh puluh ribu. Beli apa tujuh puluh ribu dalam Lazada? Beli basikal kot. Sekarang kan orang beli basikal kan. Ha, mahal sama. Tak tahulah basikal tu boleh terbang ke agaknya. Mahal sangat. Okay, so that's how we can analyze our cash flow. So itu contohnya lah. So bukan sahaja organisation. So we also can analyze our cash flow. So kita boleh tahu kat mana duit, daripada mana sumber duit pendapatan kita dan macam mana kita membelanjakan. So it's very important for us to really to care our money. Kat luar sana orang tak tahu tahu macam nak duit, macam nak gunakan duit dengan baik, dengan bagus dengan baik. So banyak ada kelas, tahu apa AKPK tahu tak? Tahu agensi nama AKPK kot nama agensi tu? Tahu tak? Pernah dengar tak? AKPK nama dia kalau saya tak silap. AKPK ni adalah satu agensi kerajaan yang mana dia membantu rakyat Malaysia yang ada masalah kewangan. Bukan bagi pinjaman tapi dia ajar you macam mana nak gunakan duit dengan bijak. Agensi. Tak Tahu kaunseling kan? Pernah dengar? Kaunseling dan pengurusan kredit. Yes, kaunseling dan pengurusan kredit. Agensi kaunseling dan pengurusan kredit. So dia ajar you, dia bagi you nasihat, dia bagi you consultation macam mana nak gunakan duit you. Okay, utang yang mana patut you bayar dulu. Kenapa sampai ada macam tu sekali? Sampai diwujudkan agensi tu. Sebab apa? Sebab, ke, sebab kadar Kadar muflis rakyat Malaysia sangat tinggi. Faham tak? Kadar muflis. Kenapa orang muflis? Sebab tak tahu nak guna duit. Dia ada credit card, dia main swap, swap, swap tapi tak tahu bila you swipe tu, actually dia menambah hutang, menambah hutang. Jadi bila tak mampu nak bayar hutang, ha, tu yang jadi masalah, muflis. Itu belum you tengok PPIM. Tahu PPIM kan? Persatuan Pengguna Islam Malaysia. You tengok PPIM punya website ke, dia punya statistik. berapa ramai orang Islam, Melayu Islam yang uh, berhutang dengan ahlong. Ha, kenapa sampai berhutang dengan ahlong? Sebab belanja tak ikut kemampuan. That's problem lah. That's problem. Jadi kita tak naklah anak bangsa kita ni, sampai macam tu sekali. so you sebagai ada seseorang yang ada pendedahan ajarlah adik-adik you ke ajar parents you macam mana nak gunakan duit dengan bijak. Okay. Now back to our business. Okay so that one yang I cerita tadi, ni one apa yang ada dah bacakan tadi Influences from analysis of cash flow. Okay now let's look at the alternative cash flow manager. So we have uh, an alternative on how can we measure our cash flow known as EBITDA okay earnings before interest taxes depreciation and amortization so that will be the formula lah net income plus interest plus taxes plus depreciation plus amortization so these alternative cash flow measures are very important uh, to analyze the company's operating profitability Before non-operating expenses such as interest and other non-core expenses and non-cash charges such as depreciation and amortization. So you chumpu balik you punya net profit then those uh, four components lah, which are interest, taxes, depreciation, and amortization expenses. Okay. Now, how can we calculate the EBITDA? So we have an illustration for X Y Z Company here. Then let's look all right so this uh the income statement or statement of profit or loss for xyz company as you can see you have your sales about 68 million there 68 juta sales and then you have your cost of goods sold which are materials labor and uh, overhead okay so i think that's it you are the operating expenses which comprise of selling expenses admin expenses depreciation and amortization with the respective figures and you have your interest about 1 million and taxes about 7.7 .7 million. So at the end, you have your net income about 14.3 million. So, how can we calculate the EBITDA from this income statement? So, as you can see, the formula is net income plus interest plus taxes plus depreciation and plus amortization. So, kita boleh so from this statement, how can we calculate your EBITDA? Alright. <coughs> so first of all, kita find out our EBIT dulu. Earnings before interest and tax. Okay. So kita ambil yang inilah. 68 sales tolak 45 juta. 45 juta comes from your cost of goods sold and your operating expenses ni. So you get your earnings before interest and tax. Okay. So which is 23 million. So in order to get your EBITDA, So from 23 million ni kita kena Okay Campur dengan depreciation you, Alright and your Amortization all right, So EBIT tadi 23 million Plus your depreciation Plus your amortization then you get 25.7 million Which represent your EBITDA Earnings before interest tax Depreciation and Amortization so simple je Arti pernah keluar sekali ke dua kali dah soalan chapter EBITDA ni dalam punya final exam So dia minta student calculate ke explain, explain nanti just explanation dia tak minta you calculate pun Okay cuma semester berapa I tak, I tak ingat Okay and then uh, the next one will be uh, Okay, free cash flow. Okay, apa benda free cash flow ni? Okay, so free cash flow is the cash that a company is able to generate After spending the money required to run or expand its business, meaning to say after you perform your operating activities. Lah. Okay, now let's look. So, free cash flow, a useful analytical derivative of the statement of cash flow is the computation of free cash flow. As with other analytical measures, we must pay attention to components of the computation. Alterior motives in reporting the components used in computing free cash flow can sometimes affect its usefulness. So, while that is not agreement on its exact definition, here is one of the more useful measure of free cash flow. So, as you can see in the slide, so they start on cash flow, cash flow from operating activity or cash flow from operations minus net capital expenditure required to maintain productive capacity and minus dividends on preferred stock and common stock. Then you get your FCF or free cash flow. Okay. In fact, you have your another definition down there. You tengok dekat paragraph yang kedua di bawah free cash flow page 433 tu. Another definition that is widely used and similar in concept is FCF equals to now PAT minus changes in NOA. Net operating profit after tax less the increase in the net operating asset. Okay, so the increase in net operating assets subsumes the change in working capital for net cash flow from operations and the increase in long term operating assets, which is similar to the second line in the formula presented above. So the focus, however, is on the company as a whole without regards to its financing. So consequently, dividends of financing activity are not considered. So, positive free cash flow reflects the amount available for business activities after allowances for financing and investing requirements to maintain productive capacity at current levels. Growth and financial flexibility depend on adequate free cash flow. So, we must recognize that the amount of capital expenditures needed to maintain productive capacity is generally not disclosed. Okay, so this will be the definition of free cash flow. Yang Okay, so dia minta you explain the formula lah, dia show the formula So the formula tu as per, as per your slide here yeah? Alright, so cash flow operation minus net capital expenditure and minus the dividend That's all, then you dapat free cash flow Okay ah, Ni tadi saya bagi tahu lah What do you mean by positive cash flow Free cash flow Sorry. Next, cash flow as validators. Sikit aja. By the next page, page 434. So the statement of cash flow is useful for predictions of operating results on the basis of acquired and planned productive capacity. It is also of use in assessment of uh, companies' future expansion capacity, its capital requirement and its uh, sources of cash inflows. So the statement of cash flow is an essential bridge between the income statement and the balance sheet. It reports the company's cash inflow and outflow and the company's ability to meet current obligations. Moreover, the statement of cash flow provides us with important clues on feasibility of the financial capex, cash sources in financing expansion, dependence on internal financing, future dividend policy, ability in meeting debt service requirement, financial flexibility, financial practices of the management, and as well as quality of earnings. So these are what statement of cash flow able to provide to the user. selain kita nak tahu duit masuk daripada operating, investing activities yang itu yang biasa kita tahu kan kita nak tahu duit masuk daripada those activities so beside that statement of cash flow also uh, uh, able to provide us with this kind of information kalau kita nak tahu in term of the feasibility of the capital expenditure we can refer to cash flow kita nak tahu kita punya cash sources for financing activity for financing expansion kita boleh tengok daripada cash flow ataupun kita nak tahu kita punya external financing daripada cash flow juga in term of our dividend in order to declare dividend or not kita tak boleh tengok daripada net profit kita kena tengok daripada cash flow and apa lagi in term of uh meeting the financial obligation on the the, the debt gain kita kena refer kita punya cash flow in order to uh test our financial flexibility still kena tengok cash flow And macam tadi awal-awal tadi in term of we wants to analyze the quality of the management team pun sama daripada cash flow. Sebab tu dia kata cash flow as validators. Sangat penting in order for you to find out clues about these activities, these events. Okay. So sometimes ada organization especially yang small lah, small organization kan macam uh, kata trading company, Enterprise for example, dia tak ada uh, statement of profit or loss, dia tak ada statement of uh, Financial position, dia cuma ada cash flow sahaja ha, Ada, kadang-kadang ke ke kedai yang kecil-kecil kan, kedai-kedai kedai photostat ke kedai apa uh, Kedai uh, kasut, uh, baiki kasut yang kecil-kecil tu kan So dia tak maintain profit or loss, dia tak maintain uh, balance sheet sebab dia tak tahu macam mana nak prepare financial position tu dia tak tahu macam mana nak prepare profit or loss nak kira macam mana kan tapi yang dia tahu adalah duit masuk duit keluar dia masuk dia keluar dia akan record berapa duit masuk dia akan record berapa duit keluar so record itulah kita panggil sebagai you punya statement of cash flow cuma daripada segi pemahaman dia lah ha, kalau for organisation yang bigger organisation they have their own Uh, format tadi kan ada direct method, indirect method tapi yang kalau small enterprise macam ni dia mana tahu pasal direct or indirect dia cuma tahu duit masuk dia keluar, dia masuk dia keluar so dia just record cash book je lah buku tunai dia saja. so dia compare berapa duit masuk, dia tolak dengan duit, tu, uh, duit keluar dia uh, itulah duit yang dia ada ha, uh, that's it cash flow lah okay, dapat? alright so that's all for chapter 7 under cash flow analysis Alright So uh, Chapter ni keluar dalam You punya final exam So memang every semester Akan keluar Final assessment you Ada special topic So If you look at your uh, Past exam question Dekat soalan Part B question 2 Part B question 2 uh, Yes Betul So you boleh tengok kat situ lah You boleh cuba buat soalan uh, uh, Cash flow